Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Квез аквазвайвал, чун алазва тӀебиатдал, исятда чун авай чка язва Алкьвадрин хуьруьн кьилихъ, Чирагъ вацӀун къере авазва чун. Ина чи суьгьбетчиярни квез, куь гъавурда кьурвал, фида дигидай церин месэлайрикай ва чи суьгьбетчиярни язва районда авай оросительный системадин управленидин директор Закир Абдуллаевич Ибрагимов ва адан кьилин инженер ва заместитель Масим Рамазанов. Гьуьрметлу стхаяр, чаз виридаз чизвайвал, дигидай церин месэла лап векъиди я, лап кӀевиди я лугьуз жеда чага. Эхиримжи сад-кьве вацран месэла чаз, и куь месэла, дигидай церин месэла чаз чи месэла хьизни гьакьван чаз мукьувай чир хьана. Дегишвилер физвайди чаз аквазва, исятда инал физва Ашагастальский каналдал михьунин кӀвалахар кьиле физва. Пул гьинай атанва сифте нубатда, вучиз лагьайтӀа пулун вопрос, дигидай цериз гузвай пулар гежел вегьезва чи яд къачузвай руководителри, карханайрин руководителри. Ва и кӀвалах гьикӀ вилик физватӀа, гележег гьихьтинди ятӀа чаз куьне ихтилат авун кӀанзава. Закир Ибрагимович, Абдуллаевич. Дугъриданни, исятда чи гьукумат дегишвилер хьанва, квез чизва виридаз. Яд, дигидай яд хьанва, и услугаяр, яд агакьарун агьалийрал хьанва пулунихъ. ЯтӀани гила ихьтин дегишвилер хьанватӀани, гьукуматди вичин ийизвай кӀвалахар гъиляй вегьенвай туш, капитальный сооруженияр, капитальный ихьтин ремонтар чкаяр авай чпи финансировать ийизва. Ну, ятӀани, конечно, дуьз къайдада жезвач, вучиз лагьайтӀа пул тӀимил авайвиляй проблемаяр авазва. ЯтӀани исятда чаз аквазвайвал, чна ингье кьил я адан, Ашагастальский каналдин, 13 года чна авур тир, габионный укреплениеяр авуна, лап чӀузвай чка тир им, тухудай тир, и са вад-ругуд йисара гзаф тухудай чкаяр авай тир, гьар юкъуз правка ийиз чандваз жедай тир. Гила чаз ингье пуд йис я, са проблемани авач и патахъай, им хьанва. Ахпа чна кутунвайди пландик и канал михьда лагьана. Каналдиз 10 километр кьван протяжённость авайди я. ЧӀурузайди лап чӀуру гьалда авайди я, са йис, 10 лагьай йисуз чна кусками михьна, са гьалдиз гъанвай тир. Гила а чкаяр вири ацӀанва, илда ацӀана, сечение амач каналрин, са 50 литр фидай хьтин каналар амазма, ада Кьулан СтӀалдал яд агакьзавай туш, квез чизва. Шумуд хуьр ала и каналдал? И каналдал кьуд хуьр ала. Кьуд хуьр ала, ахпа кьуд югъ тир зун и гуьгъуьна гьатна, и пулунин гуьгъуьна. ЯтӀани цӀи чавай гьа кӀвалах кьилиз акъудиз алакьна. Иниз пул ахъайна исятда михьдайвал, 10 километр и Ашагастальский канал михьда. Ахпа Гереханский каналдиз, кьве канал сана ахъайнава, 3 миллион манат пул ахъайна. Куь министерстводи пул чара авун и рехъ, къубу туькӀуьр хъийиз, тушни? Чи министерстводи ахъайна пул. Ахпа чаз лугьун хъувун кӀанда, ина чи каналда алазва гзаф сооруженияр. Алай гьавайда алай тир ма гила, хъсан са гьалда амай туш са шейни, чӀехи пар аламай туш, мешокрални, хкарални михьзавай чкаяр, кӀевзавай чкаяр ава. Ну, аниз гьелелиг пул ахъайнавач. Ахпа гьадалай гъейри чаз лугьуз кӀанзава чи агьалийриз исятда канал фидайвал квез акуна, техникади ана вири кӀвалах, кӀвалер гала, гьана строенияр цивай ксар ава, кӀенвай чка, сеткаяр кӀенвай чкаяр ава. Гьадаз препятствовать авун кӀандач, ахъайна кӀанда. Жезмай кьван куьмек гана кӀанда. Аваз хьи тарар чпиз, гьа канал мешать, атӀана кӀанда чпи жезмай кьван. ТахьайтӀа хьи, ам чи подрядчикдин тӀудайди чара авай туш. Канал михьдайди основательно, са вад-ругуд йисуз хотя бы служить авал, халкьдиз вичи дуьз къайдада яд гудайвал. Закир Абдуллаевич, и канал михьзавай куьне лагьай подрядчик ам вуж я, ам гьикьван ксари кӀвалахзава анал? Чи подрядчик язва чи Касумкентский СМУ. Загир Абдулкаировича, гьадан техникади ана кӀвалахзава, эсни цинва, бульдозер, ама катапиллерни цинва чи, и драглайнни гьадан цинва, да. Ахпа исятда, квез акурвал, Курхуьруьн зонада авазва, къе гьа куьтягьна, акъат уже хуьряй акъатдайбур. Ахпа бульдозер уже вини СтӀалдал агакьнава, ана проходка авунвайда. Гьанани проблемаяр ава, тарарин ихьтин галнавай чкаяр аваз, гьахьтин проблемаяр ава. Гьикьван майданар цик акатда иниз яд гайила? Ина авазвайди чи каналда подвешенная площадь 700 с лишним гектар ава. Ахпа ятӀани гила чаз лугьуз кӀанзава, и 700 лагьай гъейри чаз мад гудай возможностар авайди я, ну, ятӀани и каналдин вичин функция и восстановить авайда, гьа и ирид вишиз гарантированно яд гуз жеда чавай. Чаз нубатдин суал гуз кӀанзава. и карханадин кьилин инженер, и директордин заместитель Асим Рамазановаз. Асим стха, гьихьтин четинвилер гьалтзава? Чаз куь четинвилерикай са жуьре хабар ава, чаз куь и кӀвалахрал гуьзчивал тухузвай кас яз, инсанрихъ галаз кӀвалахзавай кас яз, техникадихъ галаз кӀвалахзавай кас яз, куь пешекарвилин четинвилер ачухарна кӀанзава. Ну, четинвилер чаз в основном техника авачир кимя жезва. Вучиз лагьайтӀа ихьтин чӀехи вацӀ я, и гатфар вахтунда марфар, селер къвайила проблемаяр жезва, каналдин кьиляй дамба тухвай арада. Гьа чка агализ, ахъайиз, яд гзаф хьайила тӀимиларна кӀанзава, лап тӀимил хьайила бандар яна мад тухун кӀанзава. Ахпа тем более участокни ихьтин ответственный участок я. Кьуд хуьряй физвай частный сектор вири, 700 гектардилай виниз чилер ква инсанри. Ахпа 80 гектар инвестплощадка ква чи ЦӀийи багъ кутурай виниз тӀвалари. Постоянно яд кӀанзавай чка я. Ахпа пул тӀимил ахъайзавай кимя ихьтин проблемаяр жезва, гила исятда цӀийи законрихъ кьадайвал инсанар гила гъавурда кьуна кӀанда. Чпиз лагьайвал договорар заключатьна, вахтунда атана чпи алай пул гана, вахтунда куьмек хьайитӀа, са проблемани жедач, и вопросар чавай лап регьятдиз гьялиз жеда. Ну, гьялна авуна кӀанда чна совместно вирида куьмекдалди. Чун хквен мад и Ашагастальский каналдал, гьадан кьар атана лугьудайвал ихьтин просвет тӀимил хьанвай. Исятда ам гьикьван ачухар хъувуна? Ам алай вахтунда михьдалди ам 60 процентдин заиление хьанвай адаз. Ада физ мад са куб яд фена кӀанзавай тир кьиляй, 1000 литр секундда. Физ мад ада вини кьил 300, 200 литр тир, гьа ядни Куьр хуьруьн вини йисалай арада куьтягь жезвай, Кьулан хуьруьз вообще яд авачир, агъастлар тем более авачир абуруз. Гила кадал михьайла, вичин сечениедиз дуьз хтайла, чавай 800, 900 литров в секунду яд тежеда, бес кьадар яд тежеда виридаз, нубатралди, хъсандиз чпи вахт-вахтунда гудайвал. Ахпа мад са ихьтин просьба ава инсанрив, а кутунвай турбаяр исятда техника фидайла, хайи турбаяр ава, чӀехи турбаяр квай чкаяр ава, гьабур. Вуч турбаяр? И къубудин дамбадик квай турбаяр, гьабур хьанайтӀа хъсан тир, генани цӀийибур кутуна по ходу, техника фидай арада гьа момент ишлемишна, цӀийи сикӀелай сотка турбаяр, 150-ка максимум, мягьледиз килигна, виридал яд агакьдайвал. Агакьарни яд жедайвал инсанриз. Закир Абдуллаевич, сад лагьай канал куьне гъиле кьуна, им гьелбетда шад жедай кӀвалах я, неинки куь идарадиз, гьакӀ и хуьрерин агьалийризни шад жедай кӀвалах я. Амай каналарни идал гъейри квез мадни генани еке майданар ава, мадни еке михьна кӀанзавай мензилар, къубуяр ава. А кӀвалахар гьикӀ жедайвал я? ЦӀи чавай кутуз хьанвайди кьве канал я. Ингье Ашагастальский канални кутуна чна, Герехановский канални. Герехановский канал квез чизвайвал, кӀватӀзавайди кьилин участок, лап четин гьалда авайди я. Ахпа гьаниз ихьтин зурба пулар кӀанзава кьил укрепить авун патахъай. Ахьтин пулар гьелелиг ихьтин чи миллионходиз авач, чна гьаниз приглашать авунвай тир чи берегозащитный учреждениярни, правительствода целый комиссиярни атайди я. Ну, абурувай куьмек гуз хьанач. Ну, чи ада Курбанова, и министрди атана, ну, лагьайди я, гаф гайиди я, чивай жедай куьмек чна ийида лагьана. Ну, канал гила чи балансда алайди я, опять же. Ахпа ада вичивай жедай куьмек гила цӀи кутунва пул, и Ашагастальский кьвед санал кутунвайди 3 миллион пул. Чна гьа чка михьда. Ахпа адалай гъейри чна къачуна кӀанда исятда чӀехи каналрикай сад я инал алай Аламишинский канал. И йикъара гьам уже кьвед-пуд сефер тухвана правка авунвайди, и выходнойриз мад туькӀуьрай дамбани кьил мад тухун хъувуна. Квачи ихьтин гьамиша харж галай чка я ман, а чаз ахьтин пул исятда авач. Идара я Махачкъаладай гузвач. Дибдин кӀвалахар тухвана кӀанзава. Кьилин кӀвалахар лап лагьайла ихьтин четин гьалда ава. Квез чизва, исятда чи услуга вири хьана платныяр, чавай исятда истемишзава чи министерстводи кхьин договорар. А чи халкьари гьа кӀвалах вири вуч ятӀани ихьтин хъсан кьабулзавач ман, вуч ятӀа, чинизва пул авачирди, чпиз яд гана кӀанзавайди чизва, къвезвайди гади мад, ма, фейи йисара чна са къайдада гана, ну, кӀвалахар кьилиз тухвана. А цӀи гила лагьана категоричный къайдада лагьанва, мад пул ахъайзмач. Куь вири ремонтный кӀвалахар вири подвешенный площадьдал алакьун арендаторар, крупныяр, среднияр, мелкий, вири санал желбун гьадан къуватар вири гьа пул кӀватӀна, гьадахъ авун кӀанда. Гьадахъ ремонт сооружений, головной сооружениедин. Муькуь ремонт водозаборный ихьтин сооруженияр авайди, ихьтин водораспределительныяр, гидрозатворар, гьабурни туькӀуьр хъувун кӀанзава. Квез чизва, исятда гзаф къал авайди я гьа Эминхуьруьнский зонада, чпиз яд къвезвач лугьуз. Гьана сооружение авач, сада гъана вегьезва са вичивай жедай са крупный са предмет. Гьам я хкажиз халкьдивай, техникадивай авур чи кӀвалах. Ахпа халкь жез жалобада, и къвезва, бес чаз яд къвезвач, ана сооружение алач. Кьведаз пайда къайда хьайиди яд. Кьведни рази жеда, къални жедач ма. И кӀвалах патахъай тӀалабун гзаф, исятда, гьакӀа чун гьакӀа чкайрал выезжать, миша фидайди, сходарни жеда хуьрера. Договорар кхьена кӀанда, чара авай туш, вучиз лагьайтӀа исятда чна чун кьуна кӀанда кӀеве. Чна лагьайвал, чи идарадини и халкьди вичини. Вучиз лагьайтӀа чун чпиз къуллугъ ийизвай ксар я. Чаз пул гваз хьайитӀа, чна чпиз са гаф лугьуда, чи кӀвалах чна ийида. Закир Абдуллаевич, и КӀварчагъ дередин агьалияр, гьабур гьамиша еке месэла я гьабурун вилик акъвазнавай. И месэлади гьикӀ гъиле кьуна куьне? Квез авайди лугьун, абурун проблема лап зурба тир, вучиз лагьайтӀа и НуцӀуьгъринни Зикрин зонада тӀимил кьван кӀелна чилерни касва. Качаться только анал, насосдал. Чун шазни хьана са кьуд-вад сеферда гьана выезд хьана, хуьре сходар хьана, цӀини фена чун иниз. Ахпа сакӀани гьа проблема чавай решать жезвачир. Эхир халкьар чпи кӀватӀ лагьана пул, ахпа пул акъатзавай гзаф. Гила чаз лагьанва, министерстводай лагьанва, пул вообще гузмач министерстводай. Шаз, виликай, салар виликай инсанар гузвай пул гьукуматди. Гила вообще са кепек гузмач. Не, къе чун последний сефер мад са сход хьана, абур са 30 кас атанвай администрациядиз. Гьанал чун эхир хьана ихьтин разивал, гана абуру гарантийный письмо администрацияди. Сельский поселениеди. Сельский советди. Ахпа гана 100 агъзурдин гарантия ганва, чпи оплата ийидална, халкьари чпин, чпел къвезвай, чилел къвезвай 333 рубля за гектар земли гьамани гузва. Чна абуруз гуда яд. И так-то пул куьтягь хьамаз, и 100 агъзурди чна хкудна, чаз чара авачир, чна хкудна кӀанзава. Мумкин я гьар арада, мумкин министерство, значит, Минсельхозди са маса хьтин къарар кьабулна, пул жагъурна, и вопрос решать хьайитӀа, мумкин дегишвилер жеда. Ахпа гила икӀ ава. Гьадахъ галаз чаз кӀвалахар ава, и КӀварчагърин агъа, ама, и чпи КӀварчагърин хуьруьн, ама, проблема авайди, абур питаться я чи Кировский каналдай. Исятда чна хкуднавай канал, и чна ийизвай ремонт кӀвалахар куд чна кутунвай, хкуднавай Кировский канал полностью, гьана стокар къвезвай чи каналдиз. Чна къе и Курхуьруьн зонада къеймазди чи техника, пакама чна кутада яд, Кировский каналди яд жеда, гьабурни чпи кӀвалахар, чпи поливной кӀвалахар гъиле кьаз жеда пака, гьа кӀвалах кьилиз фида. Чухсагъул квез, гьуьрметлу стхаяр, заз квевай ихьтин са суал, хабар кьаз кӀанзава. Эхиримжи вахтара куь кархана гьамиша вири совещанийрал, собранийрал, сходрал куь, гьар патарихъай куь гафаринни цӀун хура авай ксар я. Квез гьихьтин куьмек кӀанзава, нига куьмек кӀанзава, гьихьтин руководителар квез желб авуна кӀанзава, сифте Асим стха, куьне. Ну, ихьтин вопрос ава. Исятда и канал михьайдалай гуьгъуьниз, гила кьуд хуьруьз яд физвай канал я, Косогорный частдиз физвай четин канал я. Инал са наблюдатель, са смотрящий чи каналдал алайди. Гьа касди агакьдай туш, зи тӀалабун я глава поселенийривай, и кьуд хуьруьни куьмекар подключать хьана, чпин патайни, и мягьле-мягьле ахъайзавай турбаяр агална, чпин чилеризни, чпин халкьдиз яд жедайвал, гьа тӀалабун ава заз гьа абурувай, главайривай, и куьмек гудайвал гьа и рекьяй, яд виридаз жедайвал. Ахпа и гафарилай гъейри чаз чизва и вири каналрал, и чи сооруженияр алач кьван. И бязибуру чпиз яд ахъаюн патахъай къачуна кӀашуналди хана гьа сооружение вичиз, масад яд, вичиз гарантированный яд ала гьа кӀвалахарни ийизвай ксар ава. ГьакӀ гьабурун вилик пад кьуна кӀанда. Бязибуру чиз лугьузвай ксарни жезва кӀвалахар, чизва КӀварчагъ зонада турбаяр купӀарзавай ксар ава. Ахпа чи абур, и хуьрерин, и абур авайди, администрацияра, абур икӀ фикирзава, как будто бы чи идарадин буржи я вири чкайриз яд гун. Чи буржи я сад. Магистральный каналди яд хьун. Внутрихозяйственный канал михьна кӀанзава, чара авай туш. Гьабур чӀуру гьалда авайди, ана агъуз жезва и алахьзавай ятар, гьа са куьчейра, абур къвез чи кьилив, как будто чи канал килигайвайди чпин проблема. Гьа кӀвалахарни гъиле кьуна кӀанда, чара авай туш уже. Гила абур чпин балансдал хкунва кӀвалахар, им гъиле кьуна кӀанда. Алай гъейри чаз лугьуз кӀанзава исятда, по заключению договоров. И мелиорация, за всё сад мад лагьай тир, и лозунг авайди дело всенародное. Гила ма виридаз яд кӀанзава, хуьруьн чка я, виридаз кӀанзава яд. Гьарда фикирна кӀанда, за къе зарар гайивайди, пака зазни яд жедач лагьана. Мумкин гьар винел алай зарар гайида вичиз яд жеда, вичиз зарар гайида кӀаник квайдаз яд жеда. И кӀвалахар чна фикирда кьуна кӀанда гьар са касди. Ахпа адалай гъейри чаз куьмек нивай кӀанзава лагьайвайди. Чаз куьмек кӀанзава район администрациядин куьмек. Чна лагьай гафар чи гафар туш, ибур Министерство мелиорации Россиядин гафар вири. Чак тахсир кутуна, Чна чав пул гваз, чна кӀвалахдай чка авач, кар авач, вучиз лагьайтӀа чаз пул гвачиз чавай кӀвалах жезвач ман. Техника чӀур хьайила ремонт ийиз жезвач чавай. Соответственно, и каналдин тухуз жезвач чавай. И чна лагьай гафар вири лагьана кӀанзава са къайдада. Чахъ тахсир кутуна, чи кӀвалахар туькӀуьрдай туш, сада кӀвалахарни туькӀуьрдай туш. Чна лагьай гафуни яб гана, чавай тежедай кӀвалах чаз куьмек гана. Договор кхьизва, верни хьиз кхьиз туна гьадални. Чавай ихьтин мажбур ийидай чаз ихьтин гьелелиг рычагар авач, хотя гила чаз рычагар уже яваш-яваш чӀехи гьатзава. Чун гъавурда акьазвайвал са жуьре кӀвалах вилик фенвайди аквазва. Ну, и кӀвалах вилик финиз амай чкайризни, амай хуьреризни, амай яд кӀанзавай арендаторрин за чиз, гьабурукай руьгьламишдай за чиз са кьве келима куьне авуртӀа хъсан жеда. Гьуьрметлу юлдашар, договорар кхьена кӀанда обязательно. Оплата авун кӀанда, обязательно кӀанда оплата. Договорда кхьенвайди я, оплата авурдалай кьулухъ договор вступает в силу. Чи гъиле пул хьайила, чна и кӀвалахар вири ремонтар, вири чи буржуна гьатта чна кӀвалахар кьилизни акъудда. Чухсагъул, Закир Абдуллаевич, Асим Нажмудинович, чна куь гъилевай кӀвалах чна раиж ийизва, куь месэлаярни чна чи халкьдал агакьарзава, чна умуд кутазва куь ван гьабуруз къведайди, руководителриз къведайди ва кӀвалах санлай къачурла вичин дуьз кьацӀаз къведайди. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи репортаж чна гьазурнавайди я Алкьвадрин хуьруьн кьилихъ, Чирагъ вацӀун къере, Ашагастальский каналдиз яд къачузвай чкадилай. Чи иштиракчиярни, чи суьгьбетчиярни тир районда кардик квай оросительный системадин управленидин главный инженер Масим Рамазанов ва адан руководитель Закир Ибрагьимов. Квез чухсагъул.